Прокуроран кхаъ балха гӀоьртина аьлла Нохчийчоьнан адвокатийн коллегин декъашхо Гурсаев Руслан лаьцна федерал кхерамзаллин сервисан белхахоша Владимиран кӀоштахь. Цара дийцарехь, Гурсаев адвокат ву Владимирерчу ИК-2 олучу колонехь чувоьллина латточу нохчийн тутмакхана. 2018-чу шарахь Гурсаевн клиенто, цӀе йоккхуш яц, кхеле дехар дина хилла, хенал хьалха ша маьрша ваккхар доьхуш. Кху деношкахь прокуратуран цӀе ца йоккхучу белхахочуьнга дехар дина хилла Гурсаевс, суьдехь ахчанах накъосталла дар доьхуш, и стаг колонера аравоккхуш. Талламан комитето а, федерал кхерамзаллин сервисо а цхьаьна дӀаяьхьначу операцехь Гурсаев лаьцна прокуратуран белхахочуьнга 230 эзар сом дӀалучу хенахь. Владимиран кӀоштан ФСБ-н урхалло шен хаам бинчул тӀаьхьа талламан комитето арахецначу пресс-релизехь адвокатан цӀе а, иза схьаваьлла меттиг а хьахош яц. Францера Страсбургехь болх бечу Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело 70 эзар герга евро дала декхарийлахь йина Оьрсийчоь Нохчийчоьнан орцаллин министран когаметта хиллачу Юнусов Русланан доьзална. Иза вийна 2002-чу шарахь цу министраллан белхахойн а, Оьрсийчоьнан эскархойн а хиллачу девнехь. Юнусов вийнарш жоьпе озийна бац хӀинца а. Страсбургерчу кхело сацам бина, адамийн бакъонаш ларъярехула йолчу конвенцин масийтта артикл йохийна аьлла. Америкехь кхаа шарна чувоьллина Нохчийчу герз дохка гӀоьртина жима стаг. Иза ву ГӀиргӀазойчоьнан Америкехь хиллачу векалан кӀант Садыков Тенгиз. Садыков а, цуьнан накъост Ризванов Эльдар а дӀалацарх лаьцна Вирджинин малхбален гонан прокуратуро хаам бира стохка чиллан баттахь. Талламхоша дийцарехь, Садыковга а, Ризвановга а масийттаза 500 эзар доллар барамехь ахчанаш кхаьчна хилла Нохчийчуьра. Цуьнах Glock тапчанан меженаш оьцуш хилла цара, тӀаьхьо вовшах тасархьама. ХӀусамашкахь оьшуш йийбар санна, почтехула Нохчийчу дӀатаса кечдина хилла цу шиммо и герз. Нохчийчохь ТӀехьа-Мартан тӀехь газ хьаьхна йоӀ яларна бехке веш ву цуьнан да. Меттигерчу прокуратуро бинчу хаамца, 15 шо долу дешархо елла дечкен беттан 7-чохь луьйчучохь газ хьахар бахьана долуш. Таллам бича гучудаьлларг ду цуьнан дас хи дохдо газ лело керла гӀирс хӀоттийна хилар кхерамзаллин барамаш бохош. Кхелхинчу йоӀан дена дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийна ларамаза адам дерна.